Talo fatu le paia o le tātou tāpoinga, soafo Yesu ke viso le au le kālesia. Te walau atu ma le whaaloalo se o tātou tūtūlai, moni atu le sāo lo tātou tamā. O le mea e te no foai o le atua o le whāwawau lea. O e o lalo foi a ao le whāwawau. A muia e whanoa noa. Ua e whamawhana ina i lato. O au nei le toi tū ma le ola. O le whātua mai a te au. E ui lava ina oti. Ai ola lava i. O tangata ola uma o e whātua mai a te au. E le o ti lava e o i le whāwawau. Aua le atu vale o tau loto. I o tau whātua i le atua. I a whātua mai foi a te au. E tele mea e no nofo ai i le maota o lauta maa. E le mawhaia e le oti, po le ola, po a ngelu, po ali, po e malolosi, po mea i nei ona po mea atali, po le mawalunga, po le loloto, po se tasi mea na whaia, e le mawhaia e ia mea o na whātea se ina mai i tātou. I le alofa o le atu. O lo ia ke riso i e sulo tātou ali. Wai le aiso tātou e ola mo i lava. E le o tifo i se tasi mo i lava. O wā whai tātou te ola. Tātou te ola mo le li. Pe a whai e oti mo le li. O le nei, pe ola pe oti i tātou. Tangata lava o le li i tātou. Wa o le mea lava lea ua maliu ai ke riso. Maua toi tū mai ai. Maua soi fuai. Ina ia whaia o ia mali i e woti. A toa ma e ola. Kalau atu ma whaaloalo e. Sumai le peo ainga. Ia ile. Nei tū lea. O le awanofo ili nei. Ia tau au mai ai ia. Ia ma. Au alofa e ala i te whungala au.
Nā tātou tāpua I le tua. Yo tātou tatalo mo le ngang po ia. Tātou wifo matatalo I le tu. Le atu wai, le lio le ola, le soifua e whāwawau. Ma le ua vea mau mātou whesoasoani I taimi uma o le puapua ngā. Wele finangalo e whāti ngā. Pe whapuapua ngā tia le whanau o tangata. E whamawhanawhana I e ua whanoa noa, ma whoai mailo ua lofa tu no. Nei a mātou tāpua I atua I la ua fio, ma ia tui nā atua ilo mātou whalongolango atua ilo wanga le lei malo ua lofa muti vada. E ala ia Yesu ke viso lo mātou alei. Amen. Nā tātou pese I le tua, I le pese se laus fulmanelua. Se laus fulmanelua le pese, tātou pese ai I le tua. whaasolonga le tātou polo kalame, o mai lea wanole nei, mō limau, o sui o lea inga. Sui o lea inga, tō lea wanole nei, mō lau tō mō limau. Man whāroa
Oane a te mātou. Awane a te mātou. Ai atu ina atu le vi inga ilo suafa. Ono lo alofa ma lo whamau. E ofo alofa ma whaatalo whaatu le suafa Yesu ke riso le au le kalesia i lau. Sunga le taitai o sauninga. Lau sunga le whawhengainga. Reta ma le wharetua. E mai se fo le paia o lo au wa. Sunga ia o au so soani. Lango sua le whiau mana ngā rueka. Whatalo whātu fo i le paia o le tātou nu nei. Le kalesia. Whātpeali ngei. I ona tūlanga whaalupeina. Whatalo whātu fo i le paia i ainga. Ia mai se malu maulunga i wō mai masani. Tupu mai o le atunu o tātou mafuta ma whei loai. Ia wāto e sauninga o le uso. Le melea tu la iai ma le nganga whaaloalo. So li tuina le paia maulunga i le nei tai au. Tawa mata se mōli mau. Ona ua. Whape nao na wala au le tua. I le uso nei. Sa mili tino whaatasi. I New Zealand nei ma tua whawhine. Ia e maise fo i tamai atuila. E whaasi siri lama lau tō i kālesia. Tau fōfō ngā tā fō i se mōri mau. Ia ono lesi vaenga o le mōri mau lea u mōri mau e tō whawhine. E manatu fō i le umi se mōri mau. O le uso nei a Lole. O na mātua. O le tamai a ngā seata a pulu tau. Toleafoa tama whasau. I le no o fausanga. O no fuali whasi to'o e mai se whale asi. O lona tina. O whai maa Celestina tanuasa lo le sio. Me le seke. O le nu o solo malotu anu o e mese no fuali. O mātua ia. O le uso nei, maatasi ei mai mātou uma. Umi se whaamtalanga i le ngafa. Ia. Tali tonu se manatu. Whaapupu atu se vaenga o le mori mau. I le mātou nofo ai. Ma le uso nei Samoa. Ai le i malanga mai. I le tausanga e taisiva fitu. O se tangata sa tu ua lea onga. E mana o tausi mātua mo le mātua ainga. O malaiti mwheto ai au mua mai. Le vaenga mātutua i New Zealand nei. O lona anga waa mato mai sa ia tau ave le tau singa o mātua mo le mātua ainga i Samoa. Stangata e au mālosi. E le leifo li tāronga le lakapi. E sa sori tapoleni fo le tamālua sa fusu.
tasi lana fusuanga. A le fusuanga fo i lea na whaamawai ai Lole ma le maea. Ai toi fusu fo i malesi tangata o lo mātou ainga. E ngoa i a sio ua maliu fo i New Zealand nei. Le leila na whaangota. O a ua te whaataua. Ia le whaiva o le uso nei. Te le ale whi na mo i lisia na whaiva. Ia sa walu whaatau. Tufa solo i le mātou tua o i le whaiva. E o wikanga whaangalunga tāle i le uso nei. Ia wo mai nei New Zealand. Sa o mata mai i le whaala i au ma le whaamalo si au le sunga le whaafengainga. Ina ua maliu Lole le whale mai. E se le tā ua o le whaamalo si au sunga le whaafengainga. O se tangata i le langona le leo i lauto i kāresia. Ai leo tele ana ngā luenga. Salo le e maua inisi le launga le sunga le whaafengainga. Mala na whaamalo si au i a Lole. Awa o le nei tangata. O se tangata e ola mimita. Ai a o foina o te gia oi. E te le fi whaalongo iai upu ie. Whaavi i via mātou whanau. Whai malana whanau. Maana whanau i New Zealand nei. Ia ua se tangata o le mori mau ai. Le kāle sia e mai se lava le sunga le whaafengainga. Ma le whane tua. Le mana o e whaise tofi ti a kono ao. Ma futa. Ma le to ina pensione ma vai atu. E alo tele nei uso. Nei te ua tofi atu e tatalo po le ase si vaenga. Le sauninga. Ia wale mana o ia e whaise tofi ti a kono. E le fia matai fo i lo mātou ai. Alo mātou ai ngā le tele o matai. O le mālosi o Lole i lo mātou ai. So soani me whai. E maisi fo i nei o tua whaafine. E au mālavala au tua whaafine a pia o Lole. E a vele mamafo. Se leni e lafo atu i Samoa. Ia wana o a uala e nofo i Samoa. I le taimi nei. To fitu i la tou sa nofo uma i New Zealand nei. Ia o leo tu ol maftanga mauso matua ia leo so atua i Malole. O le mea foi leo la ngona i le fefe le mori mau o ta elenga. Ia ono whapea mai le sa unoanga le tamaa. O leo o le to tolu. Ia lea lapai. I le imo o le to tasi. E longo winga o le mea fui lea e o ia ia upe a. Wa o leo maadi diu i la tou. Ia e lea lava uti. Nofo mai sa moa le mātu ainga. E whaangalunga tā winga o Lole le mātu maftanga. E mai se lava lo lato mafutanga sa midi tino whaatasi e nei New Zealand ma tua whaafine nei e mai se tuila ma nai o mātou whanau ma tai tō rua ma whanau tusa uma lana waai whanau uma nei o mātou tua whaafine i le nofo i nei New Zealand ia e whaitama leanga i o nei tangata o isi o na winga e o tangata e tu mama e ola tu mama e teu mea uma e whaale lei a tau sila i le poto o Lole e sa nofo i le la whale mua ma whetoa mama a toa
E o i tu tonu o le potu e teu le lei. E se me fa le tonu. Ana fa pe fa iso na tōrua. Longo winga e tinga aina i e whaiwhi au e marolo le lele whawhine. Wai ola tu mama, ola tāpena pena lono oranga. I mea le lei e le ai. O le nei ainga, o se ainga whaiwhi au le ainga fu e mātou, si o mātou tama. I whausanga. I le whai uolo i ai nei o sua whatau, Toleafoa. Ia e tali tonu fo i se tāofi. Ia o loo si le fia uma e tātou i kārisia ma. Ia tu langa e peo nei si o mātou ainga. Ta a whaavae mai e mātitiva le tāngo lima. Sa mātou no nofo i se whare ato lau. Ia o lole lava sa o lana whangota i le sami. Ia mamau aina i se leni. Tu whātu le tua oi ma le whaiwhi au. Ia sa muri tai lava ina o mātou mātua e. Tau tua ma le mālosi le kārisia rei teimi o loto ino si ave. Ia so mai ai ma situfu. Ia o tupou, sa u whau au wina au o mai umai lātou. Sa u whau au wina lava tau tua nei o mātou mātua. Muri tai e le whanau nei, o ia uso nei ma tua whawhine. Nei a lātou whanau. Ia o mātou so mātou ainga yaso wa lewa. Ai li o mai lātou, ia lole ma fiailo. Ia le nā male laina. Sa ola lava i se o langa, mā titiva le nā vai tau. Ina wo o mai ni usila nei, whai o lātou tai tō lua ma whanau. Ia o mau ai whale le lei. Ia e pei lava o lole. O ia lava e alofa e nei ona tua whawhine. Ia o ia fuina e le ma losi atu ai le. Whaatino ino lo mātou ainga i Samoa. Lo le lei mea uma i Samoa. Lole, le lei mea uma le tātou ainga. Talu oe ma tua whawhine ia. Ia e maisi fo isi o tātou ainga. Tō ngāo ma tua atama o lei nisi. Ia e pangao lea ia ua lava ue tausia le tātou ainga i Samoa. Lava fo lo tofia o au so soani e whaima. Tātou sao i le atua malona fina ngalo. Ia o mātou iai i Samoa ma tau tua le kārisia i Samoa. Ia wao lea fo i tau tau tua ma le malosi i New Zealand nei. Whaafitai tele lava lole. Whaafitai lau tau tua i le kārisia. Whaangalonga tāpea o winga ia i mātou. I olo winga e lofa. E te alofa wha maoni. Ia te au mora uto o rua ma le whāna. Olo fitele mai ia. Li oli ma le whānau mai si o tali o amusa. Me lea so sola fula ngona ma manatu i le tūlanga e peo na iai lo tau sauninga muli i le nei tae au ia luia ma le manuia lau whai ngā marang. Whaafitai tele tuila, mai se nei au tua whawhine. Le ngata fo i whanau nei o uso wa whailangi li tuli ngā sia. Nei o mātua. Ia lea lawo to e sea fo i lole mo le tātou ainga.
Ia o lau whautuanga. Tau tua nā le kālisia. Ia tō wālo lofa le tangata ese. O loo tō wau mau whaatasi. I New Zealand nei wāle tau singa. Pe o na o mai e fo i mātua matua o mawai. Lau sunga le taitai o sauninga. Ia e lo au wa. Aftai tele lava. I lo wanga le lei ma lo walofa. I reta. I le isolo muli lava. Lau ngā luenga. Mata mai lava le whare mai. O te tono le ainga. Ia le au lava o whaatino foi. I le nei tai au le malu malu. Aftai tele. O rua lava o tamasa o le langi. O lua o lo fai mawaa maipu. O le tala le lei. Me le i sanga wha manuia le atua. Lua wha whengai ai ma le ngā ruenga. Mo pēr le lua malosi a to le tino. Sile le mawhau ma le anganga. Manuia fo langolango sua i sunga i ao ao so soani. Mai se lava le poutu toa le whiau ma le ngā ruenga i whionga li te akono. Io nei tamai e tate malanga mai ala e sa whai atu. Tau tua le kāresia. E mai se lava i tū tino uma le kāresia. O le ngata i le mawhtanga tina. O le malosi o le kāresia. Io au whai pese. Le au mautofi e mai se. Tū pulanga tala vou. Ia e mai se ainga lotu uma o si o tō nuk nei ma le kāresia. Whaafitai tele, de ngā lulue, haafitai le tautua i le atua, malona whina ngālu. Ai au te wha mā lulu atu, o ani se se o lole, ia tō wālo lofa wha mā ngalo le uso nei, se ana tautua le au au, i le kāresia. Ia manuia tele, tō e sauninga, i le nei tai au, whaafitai. Mole le nganga whaaftai tele, lau sunga i le awa. Mole mau māta ngō fie, whaalongolongo mani manino, nei au fia, māta ngō fie o le saunoanga. Mole mau wina, māwhtanga manu tātou tamao le uso, ia Lole, whaaftai. Whaaftai tele foi mo whaamanuianga, e mai seire, nei e kālesia. Whaaftai fōi po ia o ainga. Ne māsalo salo, whaamanuianga. Ngā pēr fōi saunoanga. Nei lava se langona i se se o se tasi. Se tasi i se taimi. Mātou māwhtanga manoli. Mātango fie mea uma i na mātou māwhtanga. O ni mea lea. O a mea uma o whaia ma tāpena ina. Lole a o tātou mafutai, whai rea ma vi inga o lea tua. Ia e manatu o le taimi e masani o na whai eisa moni mau whale nganga de whai whiau. O wai eile langona i se taimi. O na sa, na whai leo le moni mau o le whai whiau. O na atu lai atu le sunga i lea o ao, ia le ia taua mo tātou tā sanga. Tālo le whaaftai, whātoi senga ma tātou manaonga. Nā whaleo ina i le sunga i lea wao. Whātai. O tātou tālasanga. Tātou ifo, ma te tālo i le tua. E mamalu, e pa ia, e siri e se lava lau fia o le atua lo mātou ta mā.
O le atua o le alofa, o le atua o le pongai o le ola ma le malosi. O lau fia o le mata i sau ma le pule a au I meu malawa na e whaia. O lau fia lava lo mātou atua, o lo mātou wha moe moe, ai maise I tu aso e vai vai ai lo mātou o la wha tua tua. Mātou atu e uluma le nei tae au, whawhitai le nei lau lau tā ua. O mātou tu e o whanga poto ai lalo ifo lo malu malu tā pua ai. Ina wai tai maili so I fua o utangata. I le ngata I lau au whai ngā luenga ngā lulue. O a inga, o mai e masani. Le lo loa whai na wai mai toi sauninga o si o mātou ta mā. O le uso, o se tua ngane sa mātou ngā lulue me tau tua whaatasi I lau e kāle sia I leo lanei. Mātou vi ia la o fio. O no mawhai o na whaataunu ina o na tau sauninga uma le nei tae au. E ui le lolo wao le tau. Ai e te au mai pēle lau lau e whaataunu ai o mātou wha moe moe ngā uma. Whawhitai le soifua ma le ola sa e wha manui ai le tamai a Lole. O whaafafonga lau a fio. Mātou wha longolongo fo I ma le manino. A sa afi ma mole mawina lo na soifua o ngā. Ma le soifua au no le tamai so tiute sa e wala uina iai. Whawhitai mo lana tautua I le ainga. O nuu, ai maise I lau e kāle sia. O le poto, o le tomai ma le anga waa sa e fua ina ia te ie whaatino ai o na tiute uma. O lea ua mapu atu lau au na iau au anga alofa. Mātou whawhitai o na ia mea alofa ese sa tau wala mai ia te ia. Whapena foi na o mai mo I mātou o la pea. Ina i o mātou sauni uni matapina pena iai. A wau o umalawa na e foi na o mātou waso I leo la nei. O mātou whawhitai ne li ie. A wā e ui na e a mia le tamae tō tasi. A o lotu ua pea I mātou e tō tele whaua wina lau whi au. E maise o launga ruenga I leo la nei. Tal tonu fo I mātou lea li e. Sa e I whawhi tāu li so I whanga o le tamaa. E whawhitai lo lofa. O lau tau singa ia te ia. O a mea le leisa I e whai e leo la nei. I e whai lea mauvi inga lo mātou I tamaa. Mātou te whawhitai mo o manuia I lunga ia I mātou manei. O a inga. O mai masani o mātou mafuta whatas. O le tangata malana o e te tofi ngā lue ai. Ia fo I etu lava le vi inga I lau fio. Whawhitai mo loa nganga pa ia. Tau tolua ina pēr ma wha mawhana whanaina I mātou. Ai maisa I tu aso whape nei o le loi mata malingi ma le wha noa. Ai mātou te langona lava lau pai mai e tau soa whaatasi I o mātou mawhitianga. Whawhitai o nau au whianga pa ia. Mātou te whaitau pēr ma whalongolongo I ai. E whai masulu I o mātou vai, ma malama I o mātou wala. Tō matawina I pēr o mātou wola whātua tua. Ai maise I le taimi whaingatao leo langa nei. Whawhitai sili ono Jesu Keriso. Tau langa e tasi ai awhi nei e tapena ina mo lo mātou ola. O mawai lo mātou lo tele I tu aso whape nei. E wau o umalawa na e whetalai. O lau o fio le te tu ma le ola. O le fo I whatua tua I a te oe. E ui lava I na oti. E ola lava ia. Ia vi ia mwha manuina pia lau suafa e whaavavau. He pangā lava lea lea li ie. Ua mātou te tālo ma le loto wha maulalo. O I mātou lava o ni whanau o le fotu o le anga māsei. Tal tonu whai mātou. Me le aise me o lilo e lau sila whanga pa ia.
Wa wanga sala lava le tangata i le whawhenga i ai malau o whio. Whamangalu mai le nei fonga. E mai se foi lo mātou ola le whamaoni ti ute wa e walauina i mātou e au na mangalu lue ai. Te tono lau e kālesia, te tono o mātou a inga, ma so se mea lava. Whamangalu ni mātou se se i le wā male tamā nei o mātou mafutai le nei o langa. Whapena fo i lau au na i le wā malau o whio. O mātou te tālo. O ani vai ingo le tamā. Sana tautua le au. O se tautua fo i o le tusa malau silwhanga. Whamangalo lau au auna. Whamangalo i mātou umalawa. I le toto pa io Jesu Keriso lo mātou ali i malo mātou whaola. Le atua alo whae. E ui lava iso mātou le ato toa. Nga e te wha pale pea mo i mātou. O mātou te talo mau whamanuanga i lunga le nei tāpua inga. Ma lau au na whaiwhi au ma le a inga. O ta māma tina, o a inga ma le loa loa le nei tāpua inga. Se e whaaloto te le mwha ma whanawhana si o mātou a inga whanau noa. I le motu si ai o le mawhutanga ma le ta mā. O a inga lua, paolo mangafa. E mai se fo i lau e kāle sia nei. Lau au na whaiwhi au ma le whale tua. O wō ma e ma ma e. Iei pēa lau while mūlunga ia i mātou. A wā o mātou tali tonu. Wa mapu atu le tamā mai leo le nei. Ai whātasi atu. Ia awanga le lei o lau whio. O mātou te talo whāpitoa. Ia tawhi mala le whainga malanga le tamā. O le uso, o le tuangane. Maua sona no whanga tu mau le langi whātasi ma lau whio le tamā. Mātou te talo foi. O āpore ka laime ma fuafuanga umo te toi o le nei aso. Tai o le tamā ma e whātontonu whalau. E saunga le mu ma manuia i mea uma. Se taimi a mātou whaalongolongo e lo whetalai mai e ala i lau au auna. Whamana ina le wheau mai lau whio. Ia mawai pēle toa maalie ma le file mu le loto ua whaanoa noa. Ia mātou te talo ia i au luma. Whaatasi ma le tele o te talo le loto le tangata lava ia. Ia whaia pēlo whina ngalo. Ai au ono so mātou loto. E ala atu ia Jesu Keriso lo mātou ali i ma le whaola. Amen. Ana tō lewa whaafonga le langi a tātou tālu sanga mō lia. I le tua lava o le whaia lona whinanga. Manuia i tātou mōli le ngang whaafitai tele. Sunga nea wao le a taua. Ano tā pena ma no saun. Tālu whaamanuia le atua i le soifua wala wina. Whaitau wina o le tusipa ia. Le a whonga ina le sunga i le wao i a tanu wasa moe mua. Ole whaitau wina o awhianga pa ia o tātou ore. Ole e tusi o whitwhilia le tā au e tusa male. Le aso le whaamawhanwhananga le upo le atua. Le amaole le evangalia mātaio. Evangalia mātaio lona mata upo e ono. Au te whaitau wina i le whai upo mua mua. E whaangata le whai upo e ono. Evangalia mātaio lona mata upo e ono. O le whai upo mua mua e whaangata le whai upo e ono. Whaafonga. Ia whionga pa ia o tātou ori. Ia o tau, le i whaalia lia, lo o tau a meo, tonu i luma o tangata. Ina ia i loa ai, e i la tau. A whaapea, ona le ai lea, o so o tau taui, mai lo o tau tamā o le langi.
O lea, ai avatu ai ni mea alofa. Aua, nei e ilia al pū i o luma. Pei ona whaia e tangata whaafia mi o le tonu i sunako. Maala, ina ia vi ia o ila tau e tangata. E moni, o te whai atu ia te o tau, ua maua ila tau lo la tau taui. Ai avatu ni mea alofa. Aua ne i loa e lau 5 tau anga vale, le mea o whaia e lau 5 tau tau. Ina ia lilo, au mea alofa, o lau ta maa foi, o le sila fia i le mea lilo. O ia lava na te avatu se taui ia te oe. Pe ai e te talo, aua e te pei, o le tangata whaafia mi o le tonu. Aua, o la tau fia tutu, ma te talo i sunako, ma whatau la inga, ina ia i loa i la tau i tangata. E moni o te whai atu ia te o tau, ua maua i la tau lo la tau taui. A o oe, ia e te talo, na ulu atu ia i loa whiawhi. Ma pupuni, lona pui pui, i le e te talo ai i louta mā, o i le langi i le mea lilo. O louta mā foi, o le sira fia i le mea lilo, na te avatu, te taui i a te oe. Taui ne e whamonia te le maile atua, i le tātou whaitau, ma le tātou whanangolongo i ana whiong pa ia. I ia te ia pealo na vi inga, nei e whaavavau lava. Amen. Tai lau sunga i reo au, tan wasa mua mo le whonga ina o whionga pa ia o no tātou utu. O la tātou pese i le atua, i le pese lua se lau lua se fulma le 5. Lua se lau lua se fulma le 5 le pese tātou pese ai. Amen.
O sina mo ni mau whale a nganga. Mo ni tamai a Lole, Toleafoa. E a watu ni mea alofa. O ane i loe lau 5 tau anga vale le mea ua whaia e lau 5 tau matau. Ina ia lilo au mea alofa. O lau tamaa fohi. O lesi la fia i le mea lilo. O ia lava na te avatu se tau i a te oe. Ma tai om tau poe ono, foi poe tolu manfa. Au au wai ni ma fau faunga mo lana ua. O Lole Toleafoa, o se tasi o mata whale whaavae o le nei e ka le sia. O se o lato wa inga, o sue ma lo ma fia i loa, o feto ai ma Lole. E pau ale o le taimi, o lo iai le ingo Lole i le api o le ngāduenga. E talu mai le ata usanga na whaavai ai le ka le sial nei, se ia o mai le aso na maliu ai, o lo ngā lue pea. O au leo le ato e tusia lo na ingoa i le api o le ngāduenga, a o le aso na maliu ai Lole. E mawhai ai o na whapea, na o le aso e whanau ai, ma le aso na oti ai, sa fia i loa. A wae tali tonu, o lona manatu lea, o lona tamai le langi, o le si la fia, i le mea lilo. O le se fulu le nei o maasina, talua na mawhe i loa i ma Lole. Paua upu ma te tala noai, o le whata alofa, ma le whata o wha, i le aso sa. Ma lota ma, taimi o tu o le lotu. A tele ni upu i se isi aso sa, o a mai oi. Pe te sae mai. E le aita ma, leo te manuia, tope le savani, ma ngā i fafo. Le vaenga le ai ma sani, una lātou tala noa i aso sa. E whiu e tau tuli se awano, i le se tangata e wha maasani te leo no winga. A e tasile mea mauti no, e le misi le ingoa, Lole ma feto ai Toleafoa. O meau malava, e le pa ulo la mata fali, ma le tua fufine i a feto ai. Ai lava olo na fina ngalo lea. Awana i loe le 5 tau anga vale, le mea ua whaia e le 5 tau matau. E le tau whai loa ina e se leo tele. A o ngā luenga e muli i tua o le tangata wha maoni. O le winga o le manatu. O se au na wha maoni. Sa ia le wha tele ni upu. A o le wha tinonga. Se ta mata utua le lei. E tautua ma le lele oa. Amu ia o ia. E wala au mailo na matai. O lo whapea o na whai. Manu ia lau malanga Lole. O mawhau whaunga whale a nganga. Mo i tātou. E nei tae au. Le la unga le suafa mamalu o le atua le tamā. Le alo ma le a nganga po ia. Whanga ina lava e whai mamatua, le tusi na whai tau wina mātai oi ona. Nuna whai upo e tolu ma le wha. Aia watu ni mea alofa, au nei loe lau 5 tau anga vale le mea ua whaia e lau 5 tau matau. Ina ia lilo au mea alofa, o louta maa foi, o le si la fia i le mea lilo. O ia lava na te avatu se taui i a te oi. Au tu o maa whauwhaunga o whausia mo i tātou, i le nei tae.
E whapea tautua matalilo. Tautua matalilo. Hidden servant. E tela i tua inga tautua i lo tātou atunu. O le tautua matavela. O le tautua tua vai. O le tautua toto. O le tautua upu maisi. E taifai maile au tua fausia mo le nei aso. Tautua matalilo. Ia pe wha pefo. O le tautua lilo. O lono winga o le tautua e lei loi le vai. Ai loi lana au nanga. O le tusi na whaitau wina o le mōli maua mātai o le launga Iesu i lunga o le monga. O le vaenga la na whaitau wina. O lo sau noa Iesu i le au nanga e mana o mia i le malo o le atua. O le au nanga e le tau wha ilo ina i tangata. O le au nanga e lilo i le vaai. O le alofa e ave au noa ma se iloa e tangata. O lo manino i le whaitaunga. O se whawhita uli lea i le lotu o le avaitau. O le whawhita uli o le tele o tangata ua whaitau langa ma le au nanga i le lotu i le vaainga tangata. Ua ave foi mea alofa ma le anganga whaalia lia ina ia vi ia e tangata i lona whaatino ina. Nea i le ata o tangata ua ili mua le pū o se whailo. O le ave mea alofa. O le ata foi o tangata ua tatalo i manga ala. O tangata ua whaafia mi o tonu. O lona winga o tangata lava ua whaalia lia lo lato le lei. Ua whainolo lato tautua i le lotu. Peta iwa o Iesu i lana lau. O le atua e sila fia mea uma. E me se vaenga o le matua. O louta maa foi, o le sila fia i le mea lilo. Ioe, o le atua e sila fia mea uma e o lama i le lilo o loto maa nganga o tangata e manino i lana silfang. Tasi le mea ua mautino, o le atua foi e taui. Ua li lifa lava le loto ma le nganga i le nei awa o ngā Iesu. A wao le manatua ina lea. O le neita maa i a Lole. O le taunu mai manga lulue na whaalongo i le suafa le nei. O Lole ma feto ai Toleafoa. E whaasolo le maafutanga e tau whamasani i tangata o sio mātou no. Ma mai tau lea ma lea. O ilo ina le toa tele. Peita. E lei loa lava po ai Lole Toleafoa. E mate tale tala noa ma fesilisili. Po ai lea mata fale, ma lea mata fale. E pe ona fai atu se tala i le taimi ua sola. O se tama, e le tele sana tala no mai. Pe tai o Lole ma le tua fafine, e le misi a mātou me fai. O so se wha moe moe lava, e le tu ua. A tono e mawhai ai o nau whapea atu, o se au na lava, na tau tua i le mea lilo. O se au na sa tau tua mata lilo. E le aiso na leo. E na te le hili se pūma wha ilo na manatu. E tau tua so tau au mo si o na tua whawhine. I le ngā ruenga le atu. O se au na ua le o le leo. O upu matala. A o le whaatinoa. O se au na tau tua ma le mautinoa. E sila fia e lo na tua o mea uma. E o lava i le mea lilo. Tari tonu o se soifuanga au ngā lava. Wa o mai mo i tātou i le nei aso. O le au nanga i le atu. E le tau wha i loina. O le au nanga i le atua o whea lava o lo tau so i fua ma tau tuai. E sila fia e le atua mea uma. O wha manatu le au mai o Iesu. O le atua o lo i ai le tau. E wha pei o upu a le tustala ia e peru. E le lilo foi se mea na whaia i o na luma. A ua tātia fua ma ua ali mai o mea umalama i lana silafang. Tātou te tau atu ia te ia tātou a miu. O le silafanga pa ia le alu tātou atua e sila fia mea O le tātou atua foi e tō tasi e tau ia mea I o leo alu le malanga Lole. A o le lui tau lea mo I tātou
I tātou ngā lue mau au nei le tua malana tala le lei ma le mautino. E le lilo i lana sila whangapa ia o mea uma. Amuia le nei au auna, wala au mai lo tātou matai, o lo whapea o na whai. Wai mai upu ale matai e tusa o le mauri maua matai. Ua le ia, le au auna le ie ma le whamau. O e whamaoni nei mei titi, o te tōwhia o e pule i me te. I nā ulu whale mai ia i le fia o lo wari. The hidden servant. This means serving without being seen by people, yet the service is known. The passage read was from Matthew's Gospel in Jesus' Sermon on the Mount. Jesus teaches about the kind of service required in the kingdom of God. True service is not done for show. It is hidden from public view. Love is given without seeking recognition. This was a problem in the church of that time. Many people served and gave offering just so others would see and praise them. They blew trumpets before giving gifts and prayed in public places to appear righteous. They showed off their good deeds so people would notice their service. But Jesus teaches that God sees everything, even what is done in secret. He says, your Father who sees in secret. God knows the hidden motives of every heart. And one thing is sure, God rewards. This teaching deeply touches us because it reminds us of Lole. He was a quiet man who didn't talk much, but he and his sister never missed any church activity or need in the village. They served faithfully without seeking attention. Lole was a true servant who served in secret. His service was not in words, but in quiet action. He served knowing that God sees everything, even the hidden things. His life is a powerful lesson for us today. Service to God does not need to be shown off. Wherever we serve, God sees it all. And he is the one who gives the reward. As the writer of Hebrews says, nothing is hidden from God's sight. Everything is uncovered before him. Lole's journey has now ended, but his example challenges us all to serve God and his gospel faithfully, knowing that nothing escapes God's holy eye. Well done, good faithful servant. Go and share your master's happiness. Ia manu e tele lau malanga Lole, Toleafoa. Ona o Yesu. Amen. Tātou pese le tua, le pese lua se lau tōrus fumatasi. Lua se lau tōrus fumatasi le pese, tātou pese. Dios,
O le whai wina le, tātou tāpuinga. Whalupe le ngang whawtaitele, sunga iau of. Nei mo le angolang suai le tātou ngā ruenga. Ni nei tai au, talo lava e whamanuia le atua, i o lua wala wina. Le ngang whawtaitele foi, i le sunga i le au ili, mo le mau mātango fie, ua sanga wha mātango fie a tiri aira tātou tāpuinga. Tai foi pa i o ainga, i le tātou maftanga i le nei vaenga o le tai au, whawtai foi tātou no, mo le tātou a wai. Ai o le wha moe, ia o no le tūlanga o iei le nei mai tau ma le tūlanga o le tau, o manatu ai, ia o le ia tope i nei le sao lo tātou tamā, wha aua tātou fuafuanga, ia i le hall, pe a mai e tari ai whina ngalo le kansu, ia i se awanoa se taimi, se lao, ia o na mātou a ngā ilea, ia o wale, to e sau ninga o le tamai luna whanua i apahat, ia ai o le a whailoa lava, ia i se taimi, ia o le a nganga foi, ia ilo whatau wā e whai masui o le, nei e kāle sia, ia pa i o a inga o le tātou nuune nei, i tātou a inga le nei, ia lava e te lele, tātou maota i nei, ia o whea lava, o so tau whina ngalo, ma li toi tau, ia vea i o le tātou tamā, ia lava e malu ma mātongo fie i nei, ia se taimi tātou tari whātasi ai, ia o na wha mai a leo na sa ninga, ia o le tala lea, ia ai o atu lava, ia le ai o whina ngalo, ia i le fuafuanga, mo fuafuanga uma o tutoi, ia ai lava le atua, ia tātou fuafuanga uma, tātou te tālu i le atua, ina ia mwhai lava o na whātau no wina manuia, wha moe o le toi sa ninga o tātou tamā. O le a tātou whaiu i le tālu, tātou wifo matatalo i le atua. O le file mu foi mai le atua, o lo siri lava i mea uma e manatu i ai. E leo ina ai o tau loto a toa mo o tau mawhau. I le poto ma le alofa o le atua, ma lo na alo Jesu ke riso lo tātou wali i. I le manuia o le atua le tomai, ma le alo ma le anganga pai. Ia te o tau pea lava i aso uma e le au no. Amen.
ya wala wa ni yaso markatu ma ka to so ma ku leo ku mulya na ma lo ba ku ma pa io le tu ba ku kai ma ba lo le ka mo lo su le o kai mo le ka ma ku fie yo ki mga kura ka ku koe o lea, kai mo le parau dia whalolo sunga tua pingai a mesa ronga o waa. Ia mesa foi pa i maurunga e kare sia o goma e masang, ka ku whai hon, pa o mai isa ka ku whanga, i makalo ngiri aso. Rea whalolo, o skai,